الصلاة على النبي والسلام على رسول. الصلاة على النبي والسلام على رسول سيدنا الشفيع الأبطحي ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذريتنا مولانا محمد ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على رسول. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. خير موت أثر المشافع في الورى. خير موت أثر المشافع في الورى. من به حلت عورا كل عبد مذنب. من به حلت عورا كل عبد مذنب. الصلاة على النبي والسلام على رسول. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد عربي. الصلاة على النبي والسلام على رسول. الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع الأبطحي ومحمد masuk orang masuk dari sini bernama Jimmy bin Syarifah mewakilkan kepada sampean, kepada Bapak Muhammad Yusran Asgar untuk mewakilkan, menikahkan dan mengawinkan putri saya yang bernama Meliana binti ini dengan mas kawin 100.000 rupiah. Dengan mas kawin 100.000 rupiah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah itu meliputi sekalian batang tubuh Muhammad, dan Muhammad itu meliputi sekalian batang tubuhku, roh dan jasadku. Hakikatnya daripada nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa ruhul arsyil azim. Artinya kita menikahnya secara jahir, secara batin ya. Kira-kira
luar dalamnya. Liman alaihi salatu wassalam wa ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ya bakal mungkin tadi. Izin nama kata gali lah pasti lah. Oh iya. Ya kan. Tersalih aduh. Nanti banyak munjat gitu. Malah jangan tertahan sedikit karena meningkat motornya bila kita munjat sambut. Jangan sampai tertahan karena sahnya lah. Bila nak langsung. Jangan baik anunya sambutannya tapi waktu mantapnya padat. Nah, jatannya jurang juga tuh jurang bari ya. Nah, jangan sampai gantung. Itu mau motornya. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. La ilaha illallah hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ahmad Saubari bin Rahmadi, saya kawinkan dan saya nikahkan engkau dengan seorang perempuan yang bernama Meliana binti Himi. Dia berwakil kepada aku dengan mas kawin 100.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya Meliana binti Himi dengan mahar 100.000 rupiah dibayar tunai. Itu mas kawinnya on maharnya tadi apa tuh? Mas kawin non mahar bahasa Arab mahar. Mahar kalau bahasa Indonesia mas kawin sama. Allahumma shalli alaihi Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ya ta'awudu wa ya ta'ala sallallahu alaihi wasallam. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد وعلى سيدنا إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على والدي وارحمهما وارحمهما كبيرا. اللهم ارزقنا وكمل النبي صلى الله عليه وسلم وأولا وآخرا وظاهرا وباطنا وظاهرا ظاهرا وبعد بلاد وحده. اللهم اهدنا بحياة العلماء وعدنا في موت الشهداء واحشرنا يوم القيامة في مجرد العليا ودخلنا الجنة مع الأنبياء والسلام. وعن الله الكريم يتبسم برحمته والمغفرة وإلهنا وعلى والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في وجه الوافي والمنى بسكينة من العباد وغير والرحمة والجسد والنور والله والنعمة بشركة الدين على الوسيلة في الدنيا وفي البر وفي القيامة على هدي الدين وعلى كل من عليه صالح. اللهم احفظ عبدنا وعبد الذي تجره وبدل وقوال وقطع عينهم واتك الذين رد من قول المجرمين. يا مبال يا مبال يا الله يا الله يا الله يا كريم يا كريم يا رب العالمين. كن فيكون ما شاء الله قديرا عابدا عابدا وان الله الخير والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد sallallahu alaihi wasallam. Biarkanlah kedua mempelai laksana engkau membahagiakan dari kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hal ini. Jadikanlah kedua mempelai menghormati dan saling mencintai dan saling menjaga kehormatan. Ya Allah, jadikanlah dan saling mengingatkan di kala bahagia. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, hanya kepada aku meminta. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, terimalah pernikahan mereka ya Allah.
sebagai ibadah kepadamu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fi dunya wa adzaban wa adzaban jannati wa ma'laha ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. سيدنا وعلينا وصحبنا وذرياتنا وبركاتنا يا مولانا محمد. Iya, sudah. Ingat kepada itu. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى قد راك كأس الصفا صفا الصفا وطاب وقت لنا قد راك كأس الصفا وطاب وقت الهنا يا عاشق المصطفى
Sama Reza musik. Baik buat para tamu undangan ya, dimohon memenuhi protokol ya kesehatan. Sip. Jangan. Baik, kami ucapkan selamat datang ya buat para tamu undangan. Membuat dunia hilang keseimbangan, pakai sampan nelayan yang diri hilang keseimbangan, pakai sampan nelayan yang dihantam badan di atas
Nari-nari mereka tak mengerti suasana di situ kayaknya sembunyi. Mas Sapri mau nggak yuk? Bang Sapri mau dijemput kan? Mas Andra. Lihat pusat, aku lalu tapikan. Saya sekali senggol, hati rasa tak kita rasa merinduan, Saprinya menunggu seseorang ini yang belum datang, makanya requestnya menunggu bersama Risa Musik. Monggo.
itu udah datang, yaitu sholat duhur. Baik, nanti setelah sholat duhur kita lanjutkan lagi bersama Arisa Musik. Merekaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua akan segera berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera melalui samudra, mencapai tujuan di pantai harapan. asik. Cek goyang lagi. Sini Bu, ini bukan istrinya, bukan? Bukan. Bukan. Oh, dekat-dekat. Bagai gelombang yang datang merintah, takkan merubah haluan cita kita. Padamu nahkoda ku tambahkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Sambung mencari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. berlayar bahtera melalui samudra, Mencapai tujuan di pantai harapan. asik. Bapaknya mandangin terus, nah grogi saya. Bergoyang gak nyawer gak enak, gitu Mas Edi. Bergoyang gak nyawer gak enak. Mana sawerannya? Bagai gelombang yang datang merintah, takkan merubah haluan cita-cita. Si bapak di mana ibunya? Si bapak dipanggil ibunya. Kayak sekolah. Padamu nahkoda ku tambahkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Tersambung mencari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Bila Tuhan menakdirkan
takut-takutan ketika diambil orang. Takut-takutan ketika diambil orang. Robeah, nyawa tuh dia kubur nopen itu kita tak pernah coba udah. Saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku. Aku mengingkari janji. Kau sendiri dulu, enggak? Apa nih lagunya? Hadirku bagai mimpi. Oh hadirmu, tak pikir aku. Baik, Mbak Wisma ya, Mbak Wiska. Wiska. Monggo bersama Reza. Di sini ya. Yo, kelas malam. Besok. Ucing.
Dan masih bersama Desa Musik. Di sini ada banyak artis dan taburan artis kayaknya ya. Jangan lupa ya buat para tamu undangan untuk mengikuti protokol kesehatan yang tolong bersama di depan. Juga Bang Mamat, oh jangan pergi dulu, sini dulu gabung sama bersama Desa Musik. Monggo. Jangan pergi dulu. Yo. Bang Mamatnya mana nih? Mas Budi, monggo. Sini. Saudara lawasnya. Monggo. Undangan dan sudah memberikan doa restunya kepada kedua mempelai dan yang lagi sangat bersentuhan. Baik. Masih bersama Desa Musik dikasih tidak semua lagi bersama Mas Rudi juga pengawannya duet. Izinkanlah aku untuk mencintaimu. Akan tahu apapun yang kau mau. Laki-laki mau tambah lagi boleh? Hah? Jangan salah menilai kurang. Aduh kok, duluan kan? Mata dulu. hatiku terukir indah, terukir indah namamu. Dengan semua sikap yang nampakkanlah diri. Bulan bintang kalau ya. Baik, masih bersama Desa Musik, masih satu lagi ya. Menyentuh telingaku bagai semai syahdu. Jawaban cintamu seakan-akan ku tak percaya. Ku akan persembahkan sebuah rumah kecil berdinding bunga-bunga untuk kita berdua.
Susu kaisen godain orang. Kalau dikasih atas, minta yang bawah lagi. Gila. Banyak janjinya, tapi banyak bohongnya. Memang dasar setan, suka bikin heran. Dituduh dia hilang. Aduh, pengantin jangan pergi dulu, kita goyang dulu ya. Kok nih makin panas juga. Haredang. Masa kehukuman Seakan
Mungkin lebih baik aku buta selamanya daripada kedua mataku melihat dirimu. Goyang lah teman, biar adem.
ada yang request tapi gak mau nyanyi gitu. Ini oh duduk di situ. Masih sama desa musik dikasih apa nih? Siap ya. Mana mungkin suamiku bercinta denganmu. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Burung nuri terbang jauh di awan, mana mungkin dia kembali lagi. Laki-laki hampir lepas di tangan, masih bisa dia dirayu lagi. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu tanpa kau suguhkan, tanpa kau hidangkan gula-gula yang